Hi, tini le chung uchihha manoi paiphuh wo English bai kauma salaimo no se snunglai nai. What do you want, ma'am or sir? Hingmo khe, ma'am khe broi, sir khe chla no hing yag nai, nung tma nang? Taoh khe yakgu ruhphreh di. What do you want, ma'am or sir? I'm searching shoes for party. Hingmo khe, ang le juta naituh tong mi se party ni baoh ye. Taoh khe yakgu ruhphreh di. I'm searching shoes for party. What type of shoes are you interested in? Hingmo khe, brekhe jatma juta nung ham yag? Taoh khe yakgu ruhphreh di. What type of shoes are you interested in? I think high heels would be better. Hingmo khe, chung nai mi yakurai kchu se hamkuh nai. Taoh khe yakgu ruhphreh di. I think high heels would be better. Do you have a size 5 in stock? Hingmo khe, size 5 tong ou de? Taoh khe yakgu ruhphreh di. Do you have a size 5 in stock? Let me check. Hingmo khe, ang naigra nu. Taoh khe yakgu ruhphreh di. Let me check. What size do you wear? Hingmo khe, bsa hama size no nung ka? Taoh khe yakgu ruhphreh di. What size do you wear? I wear a size 5. Hingmo khe, ang le size 5 se ka ou. Taoh khe yakgu ruhphreh di. I wear a size 5. Let me just try them on. Hingmo khe, ang ka ye naigra nu. Taoh khe yakgu ruhphreh di. Let me just try them on. They are a bit tight. Hingmo khe, bo rao le sisa se kpheh tong ou. Taoh khe yakgu ruhphreh di. They are a bit tight. I have a wide feet. Hingmo khe, aini le yapha kuar se. Taoh khe yakgu ruhphreh di. I have a wide feet. Is there any discount on this? Hingmo khe, bo ni discount tong ou de? Taoh khe yakgu ruhphreh di. Is there any discount on this? It has no discount. Hingmo khe, bo ni le discount kroi. Taoh khe yakgu ruhphreh di. It has no discount. Is there anything cheaper than this? Hingmo khe, bo ni slái tre klái de tong? Taoh khe yakgu ruhphreh di. Is there anything cheaper than this? Everything is expensive here. Hingmo khe, pah se mrouhma se ro le. Taoh khe yakgu ruhphreh di. Everything is expensive here. Cheap shoes you can get in the next shop. Hingmo khe, juta klái le bo tre keha phalnouh wo mai ou. Taoh khe yakgu ruhphreh di. Cheap shoes you can get in the next shop. Will you give it to me for rupees 1000? Hingmo khe, ang no 1000 bai rinai de? Taoh khe yakgu ruhphreh di. Will you give it to me for rupees 1000? I'll give it to you for rupees 1300. Hingmo khe, nung no 1300 khe ang ri nai. Taoh khe yakgu ruhphreh di. I will give it to you for rupees 1300. Rupees 1300 only for you. Hingmo khe, nini baoh ye 1300 chouh. Taoh khe yakgu ruhphreh di. Rupees 1300 only for you. The same thing in Rinku's shop is selling for rupees 1000. Hingmo khe, bo manoi phloh ongnaima Rinku ni phalnouh wo le saisa khe phal yag ou, taoh khe ang yakgu ruhphreh di. The same thing in Rinku's shop is selling for rupees 1000. I'll bring you another size hingmo khe ang tre keha size ri phai nai. Taoh khe ang yakgu ruhphreh di. I will bring you another size. Tini le bo asuh wo no kathaohmo ha, buskang wo malai phi nai, khakchang ha nrao nai ye tongmo ni baoh ye.